Yo, hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Brian i dzisiaj polecamy klubik. Wpadajcie do klubu Widzowie Karpika, to jest klub mojego kolegi, dwóch kolegów w sumie, braci. Zapraszam na ich kanały Mikołaj Karpiki, XX Podłoga, Alekso Podłoga XX. Do Nikosa nie zapraszam, bo po prostu się z nim, spina była, ale to nieważne. Zapraszam na ich kanały, I w ogóle patrzcie to, byłem trzecią Bibi w Polsce. Trzecią Bibi w Polsce byłem. Wstawię wam gdzieś screena, bo miałem, ale spadłem z tej Bibi niestety. Miałem screena. No i teraz go gdzieś tam widzicie. I przypominam o konkursie na pisaki. Teraz zobaczcie jak wyglądają te pisaki. Jest tutaj mój autograf oczywiście. No i to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć!